Om Swastiastu. Inggih piraging nawagang titiang manjang ring pamiarsa utawi semeton sane uneng utawi sane seneng magagitan. Sapunapi gatra sore puniki dumugi pada kena rahayu rahajang setata sarang sami sane mangkin titiang jagi maktayang tembang sekar alit nganggen pupuh durma lan pupuh masku mambang. Cerita puniki kedus titiang saking geguritan Brahmana keling. Nanging sedereng titiang awit ledangan semeton sareng sami mangda like, komen, share lan subscribe. Tur ten lali titiang aturang suksema majang ring semeton sane sampun subscribe. Majang ring semeton sane durung titiang lunas mangda ledangan subscribe nyane. Inggih sane mangkin jagi kawitin titiang. Ngaksi wenten anak werda pangkah pisan panjak gel-gel duka merangti jero bandesa ngucap gagendong gadenan ngulah laku masuang munyi nganistang pesanangan Gusten kaine linwe jero bandesa rares nitawang krama
krama gel-gel maka sami jalan jani kedang gagenong tuwa gadiang iya uli dini panjak serangkap manundung berah mano keleng berah mano keleng duka rares emas sabdo krama bali dur budi paman jerenggi pesan teken anak tua tuara Bapa mastu aneh jani
puput ngucap rare sematilar digales cerita hidup dalam ini kering jabok dan uning hantuk ulang nabdab ya denyo raris wenten cihenosane nenten becek penjat kemangaya dan maduwe mana saling dengkek sareng kramo. Om Santi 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 Om. Kirang langkung titiang lunas pangampura.